מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ד' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא צען שורות פון אויבן. תנו רבנן, חכמי ישראל אומרים. אזוי האבן שוין פריער דערמאנט אויפן פריערדיגן עמוד, ווי דער מהר"ל האט שוין געזאגט, א זאך וואס מען לערנט דא בעצם זעט אויס כאילו חכמים האבן נישט געוואוסט וואס די מציאות איז, און בפרט היינט וואס מיר ווייסן אזוי סאך מער, איז לכאו' זעט אויס ווי די אלע זאכן וואס די גמרא זאגט דא האט נישט קיין הענט און פיס. נאר וואס ווי דער מהר"ל זאגט אז חכמים האבן נישט געוואלט אז דאס זאל זיין אינפארמעישן וואס ליגט ביי יעדעם איינעם, און ווען מ'האט גערעדט פון די זאכן איז עס אייביג געגאנגען פון רבי צו תלמיד, איז ווען מ'האט יא געמוזט שרייבן דערפון האט מען עס געשריבן בדרך רמיזה, בדרך אז נישט יעדער איינער זאל פארשטיין דערפון. אבער אזוי ווי מ'זעט שוין אין זוהר הקדוש אז ס'שטייט דארטן אז די וועלט איז געווען רונדיג, דאס הייסט אוודאי חכמים האבן געוואוסט וואס טוט זיך, נאר וואס ס'שטייט דא, ווי דער מהר"ל זאגט, ס'איז בסודות, מ'האט נישט געוואלט קלאר ארויסשרייבן. עס ברענגט די ברענגט די גמרא יעצט נאך א מחלוקת צווישן חכמי ישראל מיט די חכמי אומות העולם. זאגט די גמרא, תנו רבנן, חכמי ישראל אומרים, גלגל קבוע ומזלות חוזרין. זאגט ער אזוי, אז די גלגל איז קבוע און די מזלות זיי רוקן זיך. דאס הייסט אזוי, ארום די וועלט איז דא א קאלעקשאן פון שטערן, וואס ווען מען קוקט זיי אן זעט מען אינעווייניג א שעיפ, און וואס דאס איז יעדע חודש האט א אייגענע שעיפ. איז ארום דעם איז דא אזא גארטל וואס איז ארום גענומען. איז די שאלה איז יעצט, די אלע מזלות, רוקן זיי זיך, דאס הייסט דרייט זיך די גאנצע זאך ארום די וועלט, אדער זאג איך ניין, די גאנצע גארטל איז אויף איין פלאץ, נאר וואס די מזלות אין זיך אליינס, לאמיר זאגן, מזל דגים, רוקט זיך אויף דעם פלאץ אליינס, אביסל ארויף אביסל אראפ, אבער נישט אז איינמאל איז עס פון איין זייט און שפעטער רוקט זיך עס ארום די וועלט און ס'קומט אריבער צו די צווייטע זייט. אזוי האבן חכמים געזאגט. מה שאין כן וחכמי אומות העולם אומרים, זיי האבן געזאגט ניין, גלגל חוזר ומזלות קבועין. דער גארטל איז אנגעמאכט צוזאמען מיט די מזלות, דאס הייסט די מזלות זענען באהאפטן צו דעם גארטל וואס גייט דא ארום, און דער גארטל האלט זיך אין איין ארומדרייען ארום די גאנצע וועלט. איז אמר רבי, אויף דעם זאגט רבי, תשובה לדבריהם, לכאורה, דאס וואס זיי זאגן האט נישט קיין פשט, פארוואס? ווייל מעולם לא מצינו עגלה בדרום ועקרב בצפון, אויב זאגסטו אז די גאנצע גארטל מיט די מזלות אינעווייניג דרייען זיך ארום די וועלט, אויב אזוי וואלט געדארפט אויסקומען אז מען קוקט איינמאל ארויף זעט מען עקרב איז איינמאל אין דרום און איינמאל איז עס אויף צפון, ווייל ס'דרייט זיך ארום די וועלט. אבער לכאורה, אונז ווייסן מיר אז דו קוקסט ארויף, מעולם לא מצינו עגלה בדרום ועקרב בצפון, אז עס זאל זיך טוישן די מזלות, איינמאל זאל איך זען פון די זייט, איינמאל פון די זייט, דאס איז נישט א זאך וואס מען זעט. אז מען זעט עס נישט, איז פארוואס? ווייל לכאורה די גאנצע זאך דרייט זיך נישט. אינעווייניג יעדע מזל פאר זיך אליינס, קען אביסל ארויפגיין אביסל אראפגיין, דאס יא, אבער זאל זיך דרייען, און שפעטער זאל מען זען די מזל פון איין זייט און א אנדערע מאל פון די זייט, דאס איז נישט אמת, און פאר דעם לכאורה די חכמי ישראל זענען גערעכט. זאגט די גמרא, מתקיף לה רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, ניין, דאס וואס דו זאגסט, און די פאקט וואס דו זעסט עס נישט, דאס איז נישט קיין ראיה. פארוואס? ווייל ודילמא כבצינא דריחיא, קען זיין ס'איז אזוי ווי א מילשטיין, דאס הייסט, דו האסט א שטעקן אינמיטן, און די שטעקן מען דרייט עס, דרייט נאר די פון אויבן, אבער די פון אונטן דאס דרייט זיך נישט. עס קען זיין די גאנצע גארטל דרייט זיך, אבער די מזלות אליינס, זיי דרייען זיך נישט. אי נמי כצנורא דדשא, אדער קען זיין אזוי ווי א הינדזש פון א טיר, כאילו אז די גאנצע זאך דרייט זיך נישט, די הינדזש אינעווייניג דרייט זיך נישט, ארום דעם דרייט זיך עס, אבער דאס דרייט זיך נישט. צו קענען קלאר מסביר זיין וואס מ'זאגט דא? ניין, איך קען נישט. אבער לכאורה דאס דאס ווילן זיי זאגן, כאילו קען זיין די גאנצע גארטל ארום דאס דרייט זיך, אבער די מזל אליין דרייט זיך נישט. ס'איז דא אנדערע וואס ווילן זאגן אז כאילו וויבאלד אונז דרייען מיר זיך, די וועלט דרייט זיך, און די מזלות ארום דעם דרייט זיך אויכעט, פארדעם זעט מען אייביג אז די מזל איז אייביג אויפן זעלבע זייט און מען זעט נישט אויס כאילו די מזלות דרייען זיך, אבער אין אמת'ן אריין קען זיין אז די מזל אליינס פאר זיך דרייט זיך יא. ברענגט די גמרא נאך א מחלוקת, חכמי ישראל אומרים ביום חמה מהלכת למטה מן הרקיע ובלילה למעלה מן הרקיע, די ערשטע מחלוקת וואס מ'האט געברענגט אויפן פריערדיגן עמוד, וואס געשעט מיט די זון ביינאכט, דאס הייסט, זיי האבן פארשטאנען אז די וועלט איז א פלאכע וועלט, איבער דעם איז דא א כיפת השמים, יעצט די שאלה איז ביינאכט וואס געשעט מיט די זון, זאגן די חכמי ישראל, אזוי האבן שוין געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, אז די זון קומט אריין צו אונזערע וועלט פון די מזרח זייט, ס'גייט אדורכן טאג פארט עס אדורך די גאנצע וועלט, ביי מעריב, ווען עס ביינאכט הייבט זיך עס אן ביי די שקיעה הייבט זיך עס אן אראפצוגיין, ביז ס'גייט אראפ אונטן, שפעטער מאכט עס א יו-טורן ס'דרייט זיך איבערן הימל, גייט עס צוריק צו די מזרח זייט, און אויב אזוי נעקסטן טאג קומט עס צוריק אריין פון א פענסטער אריין צו אונזערע וועלט. און די סיבה פארוואס ביינאכט איז עס טונקל, ווייל די זון איז העכער די רקיע, פארדעם אונז זעהן מיר נישט די לעכטיגקייט, בשעת ווען ס'פארט צוריק איז ביי אונז טונקל, אזוי האבן חכמי ישראל געזאגט. וחכמי אומות העולם אומרים, די חכמי אומות העולם זיי האבן געזאגט, ביום חמה מהלכת, בייטאג גייט זי אדורך, למטה מן הרקיע, אונטער די הימל, פארדעם ביי אונז איז לעכטיג, ובלילה, אבער ביינאכט, למטה מן הקרקע, כאילו זיי האבן פארשטאנען אז די וועלט איז יא רינדיג, אבער די טעות זעט זיך אויס וואס זיי האבן געמאכט איז, זיי האבן פארשטאנען אונטן איז טאקע רינדיג, אבער אונטן איז נאר דא וואסער. איז פאר דעם זאגן זיי די זון קומט טאקע אריין אבער זי גייט אראפ, און ביינאכט גייט זי אונטער די ערד גייט זי צוריק ארויף, און זי קומט צוריק אריין צו אונז ביי מזרח אינדערפרי. דאס הייסט זיי האבן געוואוסט אז ס'איז רינדיג, אבער זיי האבן געמיינט אונטן וואוינט קיינער נישט, אונטן איז פשוט וואסער. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי אויף דעם האט רבי געזאגט ונראין דבריהם מדברינו, לכאורה זייערע רייד איז לכאורה ריכטיג, די וועג וואס זיי האבן געלערנט איז לכאורה ריכטיג אז ס'איז רינדיג און די זון גייט כאילו אונטער. פון ווי זעה איך דאס? ווייל שביום מעיינות צוננין, בייטאג עס איז זעהן די מעיינות זענען קעלטער ובלילה רותחין, און ביינאכט זענען זיי הייס, פארוואס לכאורה ביינאכט זענען זיי הייס? תירוץ איז, ווייל די זון איז דאך פון אונטן, איז פון אונטן איז אלעס וואסער, הייצט עס אויף ווען די זון איז פון אונטן און ביי אונז אויפן וועלט איז טונקל, פאר דעם לכאורה זאגט ער אז די ווערטער וואס די חכמי אומות העולם האבן געזאגט אז זיי זענען גערעכט. זאגט די גמרא תניא רבי נתן אומר, בימות החמה חמה מהלכת בגובה של רקיע, דורכן זומער איז די זון גייט כאילו דארטן מהלכת בגובה של רקיע פון די הויכקייט פון די רקיע, לפיכך כל העולם כולו רותחת, רותח, כאילו וועגן דעם די זון שיינט אראפ אויף אונזערע וועלט, ווייל די זון איז הויך פון אויבן און ס'שיינט אראפ אויפן גאנצע וועלט, מאכט עס אונזער וועלט הייס. ומעיינות צוננין, אבער די וואסערן פון אונטן, וויבאלד די זון איז ווייטער אוועק פון דארטן, זענען זיי קעלטער. אבער ימות הגשמים די ווינטער, חמה מהלכת בשיפולי הרקיע, כאילו ס'פארט מער נאנטער צו די וואסערן, לפיכך כל העולם כולו צונן, פארדעם די גאנצע וועלט אין די ווינטער איז קעלטער, ומעיינות רותחין, און וויבאלד די זון איז נאנטער צו די מעיינות, פארדעם זענען זיי הייסער. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, בארבעה שבילין חמה מהלכת, אויף פיר פארשידענע וועגן גייט די זון, דאס הייסט דורכן גאנצן יאר איז דא פיר שבילים וואס די זון גייט, ניסן אייר וסיוון מהלכת בהרים, ניסן אייר און סיוון גייט עס דורך די בערג, כדי לפשט את השלגין, כדי צו אויסשמעלצן דעם גאנצן די שניי וואס איז געקומען דורכן ווינטער, תמוז אב ואלול מהלכת ביישוב, כאילו קומט עס מער אינעווייניג אין דעם ישוב, כדי לבשל את הפירות, כדי צו צוצוגרייטן מאכן זיכער אז די גאנצע פירות אלעס וואקסט פיין. תשרי מרחשוון וכסלו מהלכת בימים, כדי לייבש את הנהרות, כדי אויסצוטריקענען די נהרות, טבת שבט ואדר מהלכת במדבר, שלא לייבש את הזרעים, כאילו דעמאלטס גייט עס אין די מדבר, אזוי די זרעים זיי זאלן זיך נישט אויסטריקענען. איז מיט דעם לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונזערע גמרא פון פסחים. איז געשטאנען די משנה ורבי אליעזר אומר מאסקופות. געקומען רבי אליעזר, האט מחדש געווען, א מענטש איז בדרך רחוקה, די תורה זאגט מיר אז דו ביסט אונטערוועגנס, ביסט בדרך רחוקה, ביסט פטור פון מאכן פסח יעצט. וואס מיינט בדרך רחוקה? ווי ווייט דארף איך זיין? קומט רבי אליעזר און ער איז מחדש, ווי לאנג דו ביסט אינדרויסן פון די אסקופת העזרה, ביסט אינדרויסן פון די שוועל פון די עזרה, ביסטו פטור, דו מוזט נישט מאכן קרבן פסח יעצט אין ניסן. פרעגט די גמרא אזוי, ואף על גב דמצי עייל, ולא אמרינן ליה קום עייל, אפילו דער איד קען אריינגיין, ער שטייט ממש אינדרויסן ביי די שוועל, זאגט ער ניין, איך בין בדרך רחוקה, איך בין פטור מאכן פסח. איי רבי איד, מיט איין טריט ביסט אין די עזרה, ממש אין א סעקונד ביסטו מחויב, דו קענסט מאכן פסח. ניין, איך בין בדרך רחוקה, איך בין פטור איך מוז נישט מאכן קרבן פסח. איז דאס טאקע שיטת רבי אליעזר? אז פשוט ווען דו שטייסט אינדרויסן פון די שוועל ביסטו פטור פון מאכן פסח? והתניא מיר האבן דאך געלערנט, ערל שלא מל, א מענטש וואס האט זיך נישט געמל'עט, אין אנדערע גירסא שטייט יהודי, וועגן צענזור האט עס צוגעלייגט, איז א מענטש איז נישט געווען א מענטש וואס איז געמל'עט. וואס די הלכה? ענוש כרת ער באקומט כרת, דברי רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר אליינס, מען זאגט פאר דעם איד, רבי לעבן, הער מיר צו, אז דו גייסט זיך נישט מל'ן, דו האסט נישט קיין שום סיבה פארוואס דו האסט זיך נישט געמל'עט, אז דו מל'סט דיך נישט, זאלסטו וויסן באקומסטו כרת. זע איך דאך קלאר פון דארטן. אז א איד וואס קען מאכן קרבן פסח, ער קען זיך מל'ן, זאג איך אים רבי לעבן טו וואס דו דארפסט טון און גיי דיך מל'ן, גיי מאכן קרבן פסח. איז וויאזוי קען זיין דא ווען ער שטייט אינדרויסן פון די שוועל פון די עזרה, זאג איך ניין, ביסט בדרך רחוקה, דו מוזט נישט מאכן קרבן פסח. זאג פאר דעם איד די זעלבע זאך, רבי איד הייב דיך אויף און גיי אריין אין די עזרה און גיי מאך דיין קרבן פסח. וואס פאר תירוץ איז דאס איך בין בדרך רחוקה? מיט איין טריט ביסטו אינעווייניג. אויף דעם זאגט די גמרא אמר אביי זאגט אביי דרך רחוקה לטהור ואין דרך רחוקה לטמא, דו קענסט נישט צושטעלן די צוויי זאכן, לגבי מילה זאג איך אים רבי טו וואס דו דארפסט טון, ביי דרך זאג איך נישט ניין, פארוואס? ווייל עס זענען צוויי פארשידענע דינים, ס'איז צוויי הלכות, ס'איז צוויי פארשידענע קארענסיס, מ'קען נישט צוגלייכן די דינים וואס זענען ביי איינעם וואס איז בדרך רחוקה, מיט די דינים וואס איז איינער פון מילה. לגבי מילה זאג איך אים רבי איד גיי דיך מל'ן, מה שאין כן בדרך רחוקה, זאגט מיר די תורה אז דו ביסט בדרך רחוקה, ביסט אונטערוועגנס, ביסטו א מענטש וואס איז פטור מאכן קרבן פסח. איי מיט איין טריט זאל איך זיין אינעווייניג? ביסט גערעכט, אבער די מציאות איז יעצט איז ער אינדרויסן, אז ער איז אינדרויסן איז ער פטור. מה שאין כן לגבי מילה, וואס דו קענסט טון וואס דו קענסט טון, קענסט נישט נעמען די דינים פון דרך רחוקה און דאס אריבערלייגן צו מילה. און א זעלבע סארט תירוץ האב איך שוין געגעבן אויפן פריערדיגן דף. רבא אמר רבא זאגט ניין, תנאי היא. זאלסט וויסן די גאנצע רב לעזער איז דא אפאר שיטות וואס שיטת רב לעזער איז, און דו קענסט נישט פרעגן א קשיא פון רב לעזער וואס מ'זעט לגבי מילה וואס איך זאג אים רבי גיי דיך מל'ן, צו דא רב לעזער וואס ער זאגט ניין, חוץ פון אסקופת העזרה ביסטו בדרך רחוקה. פארוואס? און ער זאגט אז דתניא מיר האבן געלערנט, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר אליינס זאגט, נאמר ריחוק מקום בפסח, ונאמר ריחוק מקום במעשר. סיי ביי פסח און סיי ביי מעשר שני נוצט די תורה דעם לשון ריחוק מקום. אזוי ווי מ'זעט לגבי פסח, דבר אל בני ישראל לאמור איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם. און איך זע די זעלבע זאך לגבי מעשר שני שטייט וכי ירבה ממך הדרך כי לא תוכל שאתו, כי ירחק ממך המקום, אשר יבחר ה' אלוקיך לשום שמו שם, כי יברכך ה' אלוקיך. זע איך סיי ביי מעשר שני און סיי ביי קרבן פסח איז דא א לשון פון ירחק דו ביסט צו ווייט, דו ביסט אונטערוועגנס. זאגט אביי אזוי, מה להלן חוץ לאכילתו, אזוי ווי ביי מעשר שני, ווען זאג איך פאר דעם איד, איך פארשטיי דו האסט צופיל פירות, דו קענסט נישט אלעס ארויפנעמען קיין ירושלים, געזונטהייט לייז עס אויס אויף געלט, און די געלט וועסטו ארויפברענגען קיין ירושלים מ'וועט קויפן עסן דערפון, און דאס וועט באקומען די קדושה פון מעשר שני. ווען זאג איך דאס? ווילאנג דו ביסט אויף א פלאץ חוץ לאכילתו. אבער ביסט א פלאץ וואס דו מעגסט נאכנישט עסן דיין פירות, און דו מוזט ברענגען דיין פירות צו א פלאץ וואו דו קענסט עס יא עסן, ווי איז דאס? חומות ירושלים? דעמאלס זאג איך דו מעגסט עס אויסלייזן. דאס הייסט, ווען זאג איך פאר א מענטש ביסט ווייט אוועק, חומות ירושלים. איז נעם איך דעם זעלבן דין, מה להלן חוץ לאכילתו, אזוי ווי ביי פסח שני איז די מעזשערמענט, איך קוק, ביסטו אויף א פלאץ וואו דו מעגסט עסן, און אז נישט מעגסטו גיין אויסלייזן, אף כאן חוץ לאכילתו. די זעלבע זאך, ווען הייסטו דו ביסט א מענטש וואס איז בדרך רחוקה, דו קענסט נישט מאכן פסח, דו ביסט אויפן וועג, ווען דו ביסט אינדרויסן פון חומות ירושלים, דו ביסט אויף א פלאץ וואס דו מעגסט נישט עסן קרבן פסח, ווי איז דאס חומות ירושלים? האבן מיר דא א נייע שיטה בשיטת רבי אליעזר, וואס מיינט א מענטש איז בדרך רחוקה? נישט מן האסקופה, גארנישט גארנישט צו טון מיט די עזרה, נאר ווילאנג דו ביסט אינדרויסן פון חומות ירושלים, א פלאץ וואס דו מעגסט נישט עסן, הייסט דו ביסט אויף אונטערוועגנס. רבי יוסי בר יהודה אומר, ער ברענגט נאך א שיטה משום רבי אליעזר, אויך בשם רבי אליעזר, און ער זאגט ניין, חוץ לעשייתו. איך בין מסכים טאקע אז ביי ביידע שטייט דעם זעלבן זאך פון ריחוק מקום. נאר וואס, איך קוק נישט אויפן עסן ביז ווי מעג איך עסן ביז ווי מעג איך נישט עסן, נאר אויפן פלאץ ווי קען איך מאכן, ווי קען איך האבן מעשר שני איז נאר ביי חומות ירושלים, ווי קען איך מאכן קרבן פסח, נאר אין די עזרה. איז אזוי ווי ביי מעשר שני קוק איך אויפן פלאץ ביז ווי קען איך עס ארייננעמען, ביז ווי מעג איך עס פודה זיין, אויפן פלאץ וואס איך מעג עס האבן, אין ירושלים מעג איך האבן, מעג איך עס עסן, מעג איך נוצן מעשר שני, אויב אזוי דאס איז מיין בארדער, לגבי לגבי קרבן פסח, ווי איז מיין בארדער, ווי איז די פלאץ וואו לעשייתו, נאר אין די עזרה. און זאגט אויב אזוי קומט אויס, ווי מעג איך מאכן, ווען הייס איך בדרך רחוקה לגבי קרבן פסח? אויפן פלאץ וואס איך קען עס מאכן. אז איך בין נישט אויפן פלאץ וואס איך קען עס מאכן, איך בין דרויסן מאסקופת העזרה, בין איך בדרך רחוקה, און אויב אזוי בין איך פטור. קומט דאך אויס, האבן מיר יעצט צוויי פארשידענע שיטות, וואס מיינט בדרך רחוקה? אדער מיינט דרך רחוקה בשם רב לעזער, חומת ירושלים, אדער מיינט עס מאיסקופת העזרה, אדער מיינט עס דארט נאך א שיטה, איז די שיטה וואס דו האסט מיר געברענגט לגבי מילה, איך זאג אים רבי איד גיי דיך מל'ן, זעה איך דארטן אז רבי אליעזר געהאלטן, און יענער געהאלטן בשם רבי אליעזר, אז איך זאג פאר דעם איד דו טו דיין מעקסימום וואס דו קענסט טון כדי צו קענען מל'ן. אויב אזוי וואלט ער געהאלטן די זעלבע זאך לגבי די עזרה, על איך אים אויך זאגן רבי איד, דו טו דיין מעקסימום און גיי אריין אין די עזרה. אבער צו זאגן אז יעדער איינער האלט אזוי, וויבאלד דו האסט די ראיה פון מילה, דאס קען איך נישט זאגן, ווייל קען זיין עס איז אלעס דריי פארשידענע שיטות, ס'דא א שיטה לגבי מילה, ס'דא א שיטה פון חומת ירושלים, און ס'דא נאך א שיטה וואס האלט מאיסקופת העזרה. אבער פרעגן איינס פון צווייטן קען איך נישט ווייל דאס איז אלעס פארשידענע שיטות. ענדיגט די גמרא צו און פרעגט די גמרא כמאן אזלא הא דאמר רבי יצחק בר רב יוסף, בטמאים הלך אחר רוב העומדים בעזרה. אונז ווייסן מיר אז טאמער רוב כלל ישראל זענען טמא, איז די הלכה, זאלסטו וויסן קענסט עס מאכן בטומאה. יעצט ווי אזוי ווייס איך וואס רוב כלל ישראל זענען? איז ער קומט א חידוש, זאגט רבי יצחק בר רבי יוסי, בטמאים הלך אחר רוב העומדים בעזרה. קוק רוב אידן וואס זענען אין די עזרה אינעווייניג, זענען זיי טמא אדער זענען זיי טהור? אויב זיי זענען טמא רוב, אויב אזוי קענסטו מאכן פסח בטומאה. איי אינדרויסן דא טויזענער אידן וואס זענען טהור, און לכאורה קעגן זיי זענען זיי בכלל נישט קיין רוב. זאג איך ניין, איך קוק אויף מענטשן וואס שטייען אינעווייניג אין די עזרה. פארוואס? ווי וועמען גייט עס? אויף דעם זאגט די גמרא פשוט, כמאן כרבי יוסי ברבי יהודה שאמר משום רבי אליעזר, ער איז דאך קומען זאגן, איך קוק אייביג אויף יעדער וואס איז חוץ לעזרה, ווען דו ביסט חוץ לעזרה ביסטו בריחוק מקום ביסטו פטור. איז יעצט מאך איך דעם חשבון, אז איך וויל אויסרעכענען רוב כלל ישראל זענען טמא צו נישט, מוז איך קוקן אויף אידן וואס זענען אינעווייניג אין די עזרה. ווייל די אלע וואס זענען אינדרויסן פון די עזרה, זיי זענען דאך פטור, זיי דארפן בכלל נישט מאכן קרבן פסח, זיי זענען בדרך רחוקה. איז ווען איך וויל אויסרעכענען זענען רוב כלל ישראל טמא, מוז איך קוקן אויף די וואס שטייען אינעווייניג אין די עזרה, ווייל זיי זענען דאך די וואס זענען מחויב צו מאכן פסח, אויב אין די עזרה שטייען רוב אידן וואס זיי זענען טמא, אויב אזוי קענסטו מאכן פסח בטומאה. איי אינדרויסן שטייען טויזנטער אידן וואס זיי זענען אלע טהור, און קעגן איבער זיי זענען זיי נאר מיעוט די טמא'נע מענטשן, ביסטו גערעכט, אבער לפי די שיטה וואס האלט מאיסקופת העזרה, זענען אלע אינדרויסן דאך פטור פון קרבן פסח ווייל זיי זענען בדרך רחוקה, קומט אויס, מוזטו קוקן אויף אידן וואס שטייען אינעווייניג אין די עזרה, צו בודק זיין זענען רוב טמא, און דעמאלטס קען איך מאכן קרבן פסח בטומאה. אמר לו רבי יוסי לפיכך, געשטאנען די משנה ווייטער, אמר לו רבי יוסי, זאגט די גמרא אזוי, תניא, רבי יוסי הגלילי אומר, דרך שומע אני מהלך שניים או שלושה ימים. וואלט סתם געשטאנען אין פסוק אין דעם ערשטן פסוק דבר אל בני ישראל לאמר איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה, וואלט איך פארשטאנען אז וואס? וואס מיינט בדרך רחוקה? רחוקה, לכאורה מיינט צוויי דריי טעג, נישט ממש אזוי ווי אונז ווייס מיר יעצט, ממש אדער אינדרויסן, אדער חומת ירושלים, אדער די פופצן מיל, דרך רחוקה לכאורה וואלט געווען א ווייטן פלאץ. אבער זאגט ער כשהוא אומר בדרך לא היה, און וויבאלד אונז האבן דאך נאך א פסוק, און די פסוק זאגט נישט רחוקה, נאר די פסוק זאגט אונז והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה, און די תורה לייגט נישט צו דעם ווארט רחוקה, אויב אזוי לערן איך פון דעם, מגיד, לערן איך פון דעם שמאסקופת העזרה ולחוץ קרוי דרך, אז דו ביסט מן האסקופה ולחוץ, דאס אליינס הייסט שוין דרך, דרך מוז נישט מיינען רחוקה אזוי מ'האט שוין פריער געלערנט, אזוי ווי דו וואלסט פארשטאנען פשוט פונעם פסוק, וויבאלד די תורה זאגט מיר נאך א ווארט, און די תורה זאגט מיר פשוט דעם ווארט דרך, לערן איך פון דעם דרך, פיין מוז נישט זיין אזא ווייטע וועג, אפילו ביסט מאסקופת העזרה ולחוץ, זאלסטו וויסן דו ביסט אונטערוועגנס און דו ביסט פטור פון מאכן פסח.